April की tang tara da ayuk phong bose phong na Manipur top channel gi paw khotang update tawjage Biren Sairubegi Joy Kumar gi portfolio loina lakthokre NPP gi minister mari ngasi pham thadok laba yai Seng ning thina yenbiu haina wakat palakpan nupi kharada chief minister nongthongbam Biren bo angau bani haina deputy chief minister Y Joy Kumar na chairubo wafam social media da viral oirak laba tungda deputy chief minister na pairama portfolio punama lakthokre Manipur gi puari da ahanbo oina portfolio ama phaw paihandaba deputy chief minister oina thamba misak Y Joy Kumar na oire wahau asidagi sahi ahum hena lengak paiminaragraba nongthongbam Birena lusingba BJP lengak tigi NPP gi minister mari hayang pham thadokpaga loinana lengak sogot patoklaba yabagi phibam leire deputy chief minister Y Joy Kumar gi assembly constituency gi manungda leiba nupi kharana COVID-19 gi lockdown manungda Seng KG manga yauna pide haibagi wakat pa lakpada seng KG masing adu panghai haijin mani haijiliba miyu adudagi oina seng laururo hairakpa wafam adugi video clipsing electronic media amada sandorakpadagi thunna yangna social media da viral oirakhibani hairi madugi matung tarakpada BJP gi MLA singna chief minister da irang horakhi chief minister bo angawbani hairaga karigidama NPP ga punna saminagadoribano haibana singba wafam sing phongdoknarakpadagi party manungda su achaubo wathok ama oirakhi Tungda lenga ki oibu yathang amana deputy chief minister Y Joy Kumar na pairamba portfolio punamak chief minister na loksile haiba yathang ama tholakhi tha asigi mari da deputy chief minister Y Joy Kumar da paihan kiba portfolio sing haibadi mahod forest environment and climate change science and technology economics and statistics ngasi secretariat confidential and cabinet department na thokiba notification amana chief minister na paisile hairi COVID-19 gi laichat laksinaba numit kunga mathoini gi lockdown tauringe gi sairakta seng yenbagi wahau no oirakliba khwaidigi nauba political gi oiba phibam asi aruba tanpham oigadawri hanadagi hauna BJP na punna satminabada warauna duna lairiba NPP gi minister mari hayang pham thadoknaba serol chief minister nongthongba Birenda pisilaba yai masina loina na lenga asibu sogot patokle haiba serol phawba pisilakpa yai haina political neneba singna pannari Pao sina makata na hai nongthongbam Birena lusingba lengang asibu sawgatuna lakhiba Jiribam Assembly Constituency gi MLA Muhammad Usabuddin Sut lengak sogot patok le haina laksokpa yabig oithokpa lei political goiba anauba kanglon ama semlakpada MLA asi anauba phirep ama lauraba yai haina hanadagi hona pannaduna leibane masigi sumathakta yaithokraba Rajya Sabha gi mikhal matamdasu MLA asi MPF ki mirepta proposer oina yaukhibane Adobo NPF ki BJP gi lusingba Himanta Biswa Sharma na thembadagi NPF ki oina Rajya Sabha da mirep oigane hana thorang toramda tokhibane hana su pauksi asina phongdorakle atopa pau amanamo NPP ki minister sing pham thadokpham thoi S Rajen chief minister N Biren bo angawbani pangang na ngangbani haina haiba tarabadi NPP gi minister singna angawba chief minister asigi makhada leifam thokte makhoi gi mari leirabadi ngasimak pham thadokpham thoi haina BJP gi wangangloi amadi lamsang AC gi MLA Sorok Haibam Rajen na phongdokhre MLA S Rajen hai BJP na lusingba lenga asida satminariba amadi chief minister gi hek ngam thangda leiriba deputy chief minister Y Joy Kumar na miyambu themjinbiduna amadi wakhal tahallaga yenba yaba chieng loinana awat pa leirabasu madu ahenba lauraga yenba yaba adubu deputy CM ama oibigi amadi miyam gi mihut ama oibigi wakhalon amadi wangang sing adu sijinadana chief minister amana ngangba wabo angawbigi wangang ni haina phongdokliba asi laibak masa tadaba wangang ni haikhi loinana thamoi sengna Uripok AC gi miyam gi dama phanganingba leirabadi chief minister ga tanaraga mahak su sel putholaga leiraga yenba yai Uripok AC gi seng asi PHS da Quinton Chamapan ga taraga taruka point nipuga manga amadi AAY da Quinton chahumgan yangkhai ga humdoi ga point yangkhai ga mapan piribane masigi mathakta chief minister Uripok AC da mi masing kung na taba mafam ni haina chief minister na seng Quinton chani Uripok te hengkalaga pikhi piriba seng adu hokhiba ningthokaba da singthokre pikiba seng adu tharaga handa Uripok AC da piriba seng asi Quinton lising amaga samriga humpuga mapan point humpu pikre masi seng kiji lak amaga lising nipuga tarukka samapan ga humpune masi mi amada kiji mari pabada mi lising kuntraga tarukka miyoi satret ka nipuda kiji mari phangba yarabane
Chief Minister awat pa men khalaga hotnariba asida MLA singna phajaga tanaraga hotnarabadi ningthina miyamgi penaba tawba yagadoribani. Chief Minister da khalaga hariba wafam asi lebak masa tadaba wangangni. Deputy CM ama oina ngangthorakliba wangang asina mahak kanano haiba taklabani haiki. Mahakna lusingo ama oibagi wangang nganglaktaba asima collision lenga amagi lebak thibani. Amaromda haukiba numit kharagi mamangda Health Minister L. Jayendu Kumar na AC asida mamangda bot lepkiba RK Sibachandra na kadai dagino mamanabadagira natragana open cell tauriba asidagi lairamba yai natraga tungan ba group kharadagi oiramba yai pot khara lairaga miyamda yenjabada Chief Minister da taisinaba NPP gi ka henba thawong asi collision ni haina ngakpa ngambagi thawna adu lapna lekhrai lenga asida punna satminaba tarabadi Lairiba lusingba asigi makhada thabak tawba tabani satminariba party asina kari pambagi haibadu khangna satpa tabani langak paiminaraga haining ba panghaida haiba pangang na ngangba asi langak paiminaba party gi masat nate haiki panba yabadi ngarang oripok AC gi seng phangdi haibagi wokat lakpada miyamda Deputy Chief Minister Y Joy Kumar na thamki wafam state asigi electronic media gi kuthangda sandorakhibagi footage ama social media da viral chalakhi Video aduda Deputy Chief Minister na hairiba adu aikhoina piba ngamba nate mathong maram khangdana pangang na ngangbani mowa lawdi haina phungdokhi lawgi hairaga mangondagi lawrusu haina phungdokhibane loinana tha khudingi seng bek chatruk ka e haiba wafamsu phungdokhi haina paksisina phungdoragdi aduga meyam aina pabla sokhibi orsu meyam ngakpigani adu anawbo pawlakpa update tawjari